Dans l'ombre étouffante d'un après-midi barcelonais. Marion de Saint-Clair, la millionnaire aux mains tachées d'encre et de regrets, fouilla le sac en cuir usé de son employé avec une fureur contenue. Ses doigts effleurant un objet qui n'avait pas sa place là, un bracelet d'argent torsadé. Gravé d'un M et c'est entrelacé. Comme un serment brisé. Helena, la voleuse aux yeux fuyants, recula d'un pas. Son souffle court trahissant non pas la peur d'un larcin minime, mais celle d'un secret trop lourd pour ces murs de marbre du palais moderniste qu'elle avait osé profaner. Et soudain, le monde de Marion s'effondra en un instant, ce bijou, perdu avec Caroline 5 ans plus tôt sur les falaises de Costa Brava, n'était pas un butin ordinaire, c'était le cœur même de son âme disparue. Marion avait 38 ans à l'époque où elle avait rencontré Caroline, lors d'un festival de flamenco à Séville, sous un ciel de plomb chargé de promesses d'orage. Elle, l'héritière d'une fortune amassée dans les vignobles bordelais et les galeries d'art parisiennes, fuyait l'Europe du Nord pour les vents chauds d'Andalousie, cherchant à étouffer le vide laissé par une enfance cloîtrée dans des châteaux froids. Caroline, 25 ans, était une danseuse aux origines catalanes, corps souple comme une olive tordue par le Mistral, cheveux noirs cascadant en boucles indomptées, et des yeux verts qui perçaient l'âme comme une lame de Tolède. Elle s'était trouvée au milieu d'une zarabanda frénétique, où les guitares pleuraient et les talons claquaient comme des coups de fouet amoureux. Marion, en robe de lin blanc, avait tendu une main hésitante, Caroline l'avait saisie. Et dans ce tourbillon de jupes volantes, leurs lèvres s'étaient effleurées pour la première fois. Un baiser volé au rythme des castagnettes, salé de sueur et de sel marin. Leur amour s'était enraciné là, dans les ruelles pavées de Séville, où les bougainvilliers roses grimpaient au balcon comme des doigts avides. Marion, qui avait toujours vu l'amour comme un contrat notarié, découvrit avec Caroline la sauvagerie d'un sentiment sans chaîne. Elles louèrent une casa au bord du Guadalquivir, où les nuits étaient peuplées de murmures et de caresses qui traçaient des cartes invisibles sur leur peau. « Tu es mon Espagne à moi » murmurait Caroline, ses lèvres contre l'oreille de Marion, tandis que les étoiles filantes zébraient le ciel doux. Marion, qui parlait français avec l'accent guindé des salons parisiens, apprit à jurer en castillan pour faire rire son amante. Et ensemble, elles dansaient nues sous la lune, leurs corps entrelacés comme les vignes de Priorat qui s'accrochaient à la roche aride. Mais l'idylle andalouse ne dura qu'un été. Marion, pressée par les ombres de son empire vignoble en faillite à Bordeaux, galerie d'art à Paris réclamant son retour, proposa à Caroline de la suivre en France. « Viens avec moi, mon amour. Nous transformerons les châteaux en jardins secrets. » Caroline hésita, ses yeux verts voilés d'un doute que Marion attribua à la peur de l'inconnu. En vérité, c'était la peur de soi. Caroline, issue d'une famille catalane conservatrice, portait encore les cicatrices d'un coming out arraché à coups de silence et de portes claquants. Elle accepta pourtant, et elles partirent pour Barcelone, où Marion acheta un hôtel particulier dans le quartier gothique, un labyrinthe de pierre où elle pourrait se cacher du monde. À Barcelone, leur passion s'approfondit, se teinta de la mélancolie catalane. Elles arpentaient la Rambla au bras l'une de l'autre, ignorant les regards obliques, et passaient des après-midi à la Sagrada Familia, où les vitraux de Gaudí projetaient des éclats de couleurs sur leurs visages enlacés. Marion offrit à Caroline le bracelet lors d'une escapade à Costa Brava, un bijou forgé par un artisan de Gérone, torsadé comme les routes sinueuses qui les menaient aux criques turquoises. « Pour que tu portes un peu de moi partout » dit-elle, glissant l'argent chaud contre le poignet fin de Caroline. Celle-ci pleura. Non de joie, mais d'une émotion trop vaste pour les mots, un mélange de gratitude et de terreur, car elle savait que son passé la rattraperait. 5 ans plus tard,
Ce passé rattrapa tout. Caroline disparut une nuit d'octobre, lors d'un gala au Palau de la Musica Catalana. Marion l'avait vue. Radieuse en robe de soie émeraude, tournoyée parmi les diplomates et les artistes. Puis, plus rien. Un mot griffonné sur une serviette, « Pardonne-moi. Je dois partir. » Ne me cherche pas. La police haussa les épaules, une fugue amoureuse, dirent-ils. Marion, dévastée, fouilla la ville entière, les bars lesbiens de l'Exemple, les plages de Sitges, les ateliers de danse de Gracia. Rien. Seuls restèrent les échos de leur rire dans les couloirs vides de leur maison. Et ce bracelet, égaré dans la précipitation de la fuite. Aujourd'hui, dans son bureau dominant la mer depuis les hauteurs de Montjuic, Marion dirigeait son empire d'un geste las. Elle avait transformé sa douleur en acharnement, expansion hôtelière le long de la Costa Dorada. Galeries éphémères exposant des toiles andalouses. Elena, embauchée comme assistante il y a 6 mois, était une perle rare, 23 ans. Silhouette élancée. Cheveux châtains coupés courts. Et un sourire qui masquait une vulnérabilité palpable. Originaire de Valence, elle avait fui une famille brisée. Et Marion, touchée par son CV modeste, l'avait prise sous son aile. Mais les comptes ne collaient pas, des fonds détournés pour des riens, un collier ici. Une montre là. Une kleptomanie innocente, se dit Marion au début. Jusqu'à ce jour, où, lors d'une vérification impromptue, elle avait surpris Elena glissant un flacon de parfum dans son sac. La confrontation fut brutale. Dans la pénombre du bureau où les stores filtraient la lumière méditerranéenne en lame d'or. Ouvre ton sac, Elena. Ou j'appelle la Guardia Civile. La jeune femme obéit. Les mains tremblantes. Et ce fut là que le bracelet apparut. Niché au fond. Comme un trésor maudit. Marion le saisit. Le cœur cognant comme un tambour de flamenco. Où as-tu trouvé ça? Sa voix n'était plus qu'un râle. Elena pâlit. Ses lèvres remuant sans son. Je l'ai acheté dans un marché aux puces de l'El Raval. C'est rien, madame. Juste un bijou. Mais Marion savait. L'inscription. Le poids exact. La façon dont l'argent s'était patiné contre la peau de Caroline. Elle força Elena à s'asseoir. Verrouilla la porte. Et commença l'interrogatoire. Les mots jaillirent comme un torrent, l'histoire de Caroline. Leur amour. La disparition. Elena écouta. Les yeux baissés. Et quand Marion eut fini, un silence s'abattit. Plus lourd que la sieste barcelonaise. Puis, d'une voix brisée, Elena murmura, je la connaissais. Caroline. Elle était comme une sœur pour moi. Elena n'était pas une voleuse ordinaire, elle était un fantôme du passé de Caroline. Une ombre que Marion n'avait jamais soupçonnée. Née à Valence dans une famille de pêcheurs ruinés par la crise, Elena avait grandi dans les ruelles étroites du quartier d'El Carme, où les orangers exhalaient leur parfum amer sous les balcons de fer forgé. À 17 ans, elle avait croisé Caroline lors d'un atelier de danse contemporaine à l'Institut del Titre de Barcelone. Caroline, alors en pleine gloire locale, enseignait les bases du flamenco fusionné au ballet moderne. Elena, maigre et affamée de mouvement, s'était inscrite avec ses derniers euros, cherchant non seulement à danser, mais à échapper à un père alcoolique et à une mère résignée. Leur lien fut immédiat, viscéral, 2 âmes catalanes blessées, unies par le rythme des corps qui se heurtent et se fondent. Caroline, avec sa générosité débordante,
invita Elena à partager des repas frugaux dans les bodgas de la Ribera Paella aux fruits de mer. Vino tinto coulant à flot. La danse? C'est la vie qui coule en toi, lui disait-elle. Ses mains guidant les hanches hésitantes d'Elena lors des répétitions tardives. Bientôt, les leçons devinrent confidences. Caroline parla de Marion. Cette Française élégante qui l'avait arrachée à ses racines. De l'amour qui la terrifiait autant qu'il l'enivrait. Elle me voit comme une muse. Mais je suis juste une fille de la mer. Elena. Et si je la noie? Elena. Idolâtrant Caroline comme une grande sœur. Absorba ses doutes comme une éponge. Elle-même luttait avec son identité, attirée par les femmes depuis l'adolescence. Elle avait connu des baisers volés dans les arrière-salles des clubs de Poble Sec. Mais rien de durable. Caroline devint son ancre, lui prêtant des livres de Lorca et de Plath, l'emmenant aux manifestations pour les droits LGBTQ+ place de San Jaume. Lors d'une nuit pluvieuse, après une dispute avec son père, Elena s'effondra dans les bras de Caroline. Et pour la première fois, leurs lèvres se frôlèrent non en amour, mais en une tendresse sœur qui effaça les frontières. « Tu es ma famille. » Ici, murmura Caroline. Et Elena crut que c'était éternel. Mais l'éternel est un mensonge andalou. Quand Caroline disparut, Elena fut la première à le savoir. Non par un appel ou une lettre, mais par un colis anonyme arrivé à son minuscule appartement du Raval, le bracelet, enveloppé dans un foulard de soie, accompagné d'une note, « Garde-le pour moi. Je reviens quand je pourrai respirer. » Elena. Paniquée. Fouilla les traces. Caroline avait fui vers les montagnes de la Sierra de Madrid. Poursuivie non par Marion, mais par ses propres démons. Sa famille, apprenant leur relation par un ragot de quartier, l'avait menacée de déshéritage et de scandale. Pire, un amant jaloux du passé, un danseur de flamenco nommé Javier, avait juré de la ruiner, répandant des rumeurs qui empoisonnaient sa carrière. Elena tenta de contacter Marion, mais la peur la paralysa. Comment avouer qu'elle savait? Qu'elle avait vu Caroline la veille de sa fuite? Échevelée et en larmes. Suppliant, dis-lui que je l'aime. Mais que je ne peux pas être son trophée? Au lieu de cela, elle enterra le secret. Et le bracelet devint son talisman maudit. Pour survivre, elle volait pas par vice, mais par nécessité, glanant des objets dans les marchés pour revendre au noir. Embauchée chez Marion par un coup du sort, un CV recommandé par une ancienne élève de Caroline, elle ne reconnut pas immédiatement la millionnaire dans cette femme aux traits durcis par le deuil. Mais le bracelet, acheté par Elena à un brocanteur qu'il avait trouvé dans une poubelle près du port, la trahit. Assise face à face dans le bureau, sous le portrait géant d'une toile de mire aux ses formes organiques qui semblaient se tordre comme leurs âmes, Elena déballa tout. Caroline m'a donné le bracelet avant de partir. Elle disait que c'était votre lien, mais qu'elle avait besoin d'air. Elle n'était pas heureuse? Madame. Pas avec vous. Pas avec elle-même. Les mots frappèrent Marion comme une gifle devant Marin. Mensonge. Elle m'aimait. Nous dansions ensemble sur les toits de la Casa Batlló, sous les étoiles. Elle me serrait contre elle comme si le monde allait s'effondrer. Elena secoua la tête, les larmes coulant sur ses joues pâles. C'était beau. Oui. Mais elle étouffait. Votre monde, les dîners avec les banquiers? Les voyages en jet privé, c'était une cage dorée. Et sa famille. Il la haïssait pour vous. Marion se leva, titubante, et marcha jusqu'à la fenêtre. En contrebas, Barcelone s'étalait comme une amante infidèle, la mer lisse, les tours inclinées de la Sagrada,
Les fumées des paellas sur les terrasses. Elle revit Caroline là. Lors de leur premier anniversaire, un pique-nique sur la plage de la Barceloneta, où elles avaient bu du cava rosé et fait l'amour dans les dunes. Le sable collant à leurs peaux moites. Pourquoi ne m'a-t-elle pas dit, murmura Marion. La voix brisée. Helena s'approcha. Hésitante. Et posa une main sur son épaule, un geste qui fit sursauter Marion. Comme un écho de Caroline. Parce qu'elle vous aimait trop pour vous blesser. Elle est partie pour se reconstruire? Pas pour vous quitter. Ce soir-là. Après avoir renvoyé Helena avec une promesse de silence, et un chèque généreux pour sceller le pacte, Marion erra dans les rues du Born. Les lanternes des bars projetaient des halos ambrés sur les pavés humides d'une averse soudaine. Et elle entra dans un tableau caché, où un guitariste solitaire pinçait des cordes douloureuses. Assise au fond, un verre de sherry à la main, elle pleura pour la première fois depuis 5 ans, non des larmes rageuses, mais un flot silencieux, libérateur, comme la pluie catalane qui lave les péchés. Était-ce la trahison de Caroline? Ou la sienne propre? Pour avoir imposé son monde sans voir les fissures? Helena avait semé le doute. Et avec lui, une étincelle, et si Caroline vivait encore? Quelque part dans ces terres d'Espagne qu'elles avaient aimées ensemble? Les jours suivants furent un tourbillon. Marion engagea un détective privé. Un ancien flic de la Mosso d'Esquadra nommé Ramon. Au visage buriné par trop de soleil et de mensonges. Trouvez-la, ordonna-t-elle, glissant une photo jaunie de Caroline dans sa main calleuse. Ramon hocha la tête, promettant des résultats en une semaine. Pendant ce temps, Helena revint. Non comme employée, mais comme confidente improbable. Elles se rencontraient en secret dans un café du quartier de Gracia, où les chats errants miaulaient sous les tables en marbre. Elle parlait souvent de vous, avouait Helena, sirotant un cortado. De vos promenades au parc Güell, où vous inventiez des histoires pour les mosaïques de Gaudí. Elle disait que vous étiez sa poète française, celle qui transformait la vie en sonnet. Marion écoutait, le cœur serré. Et peu à peu, une tendresse naissante fleurit entre elles, non l'amour fou de jadis, mais une complicité tissée de chagrins partagés. Helena, avec sa jeunesse vive, rappela à Marion les joies simples, une glace à la Sagrada Familia, un vol en montgolfière au-dessus de Montserrat. Pourtant, sous cette douceur, le conflit couvait. Marion se surprit à jalouser Helena. Cette sœur qui avait tenu le bracelet quand elle, l'épouse, n'avait eu que des ombres. As-tu été plus qu'une amie, demanda-t-elle un soir, les mots échappant comme un aveu. Helena rit. Amère. Jamais. Elle m'aimait comme on aime un miroir pour y voir soi-même. Mais vous étiez son feu. Ramon revint une semaine plus tard. Un dossier sous le bras. Dans le bureau où tout avait commencé. Elle est à Grenade, annonça-t-il d'une voix rauque, étalant des photos granuleuses sur le bureau de Marion. Caroline, vieillie de 5 ans, cheveux coupés au carré, travaillant comme professeur de danse dans un studio du Albessin, le quartier mort aux rues en escalier et aux fontaines murmurantes. Elle vivait seule, dans une casa cueva creusée dans la colline, entourée de poteries andalouses et de tapis berbères. Pas de traces d'un amant, pas de scandale, juste une vie discrète, ponctuée de spectacles pour touristes et de lettres non envoyées. Trouvées dans un tiroir, des mots pour Marion, inachevés, tachés de larmes. Marion sentit le monde basculer. Fouiller le sac d'Helena avait ouvert une porte, ces images la fracassèrent. Elle m'a trahi, murmura-t-elle. Mais sa voix manquait de conviction. Ramon haussa les épaules.
où elle s'est sauvée. L'Espagne est grande pour les cœurs brisés. Il partit, laissant Marion seule avec ses démons. Elle passa la nuit à relire les lettres. Photocopiées par le détective, ma Marion. Ton amour était un sirocco qui me consumait. J'ai fui pour ne pas te brûler avec moi. Pardonne-moi cette lâcheté. Chaque mot était une lame, tailladant les illusions. Caroline n'avait pas fui l'amour, mais son intensité et la pression d'un monde qui, même en 2025, tolérait mal deux femmes aimant sans entrave. Le conflit s'enflamma quand Elena apprit la nouvelle. Allez-y, l'exhorta-t-elle lors de leur prochaine rencontre. Dans un jardin secret du parc de la Ciutadella, où les palmiers bruissaient comme des confidences. Dites-lui tout ce que vous ressentez. La colère, la douleur, l'amour qui reste. Mais Marion hésita. Le bracelet serré dans sa paume. Et si elle me rejette? Si ces 5 ans l'ont changé? Elena, les yeux brillants, prit sa main. Alors vous saurez. Mieux que de vivre dans le doute. Leur étreinte, ce jour-là, fut la première fissure, un baiser impulsif, né de la vulnérabilité. Lèvres salées de larmes et de cava renversés. Marion s'écarta, horrifiée. Je ne peux pas. Pas comme ça. Elena acquiesça. Blessée mais résignée. Je ne suis pas elle. Jamais. Pourtant, le désir de vérité l'emporta. Marion prit le train de haute vitesse pour Grenade. Un périple de 4 heures à travers les oliveraies de Jaén, où le paysage se muait en un tapis d'argent sous le soleil impitoyable. Elle arriva au crépuscule. Elle Albessin baignant dans une lumière ocre. Les minarets de l'Alhambra se découpant comme des croissants de lune. Le studio de danse était un antre bohème, murs blanchis à la chaux, miroirs craquelés, et une odeur de safran et de transpiration. Caroline était là, guidant une classe d'élèves au corps gracile. Sa voix claire coupant l'air, sentez le sol? Mes amours. Il vous porte comme un amant fidèle. Marion attendit la fin de la leçon, cachée dans l'ombre d'un arco mudéjar. Quand les élèves partirent, elle s'avança, le bracelet tendu comme une offrande ou une arme. Caroline se figea, son visage pâle sous le hâle andalou. Marion. Dio mio. Elles tombèrent dans les bras l'une de l'autre. Un embrassade qui était à la fois retrouvailles et accusation. Pourquoi? Demanda Marion. Les mots jaillissant en français mêlés de castillan. Pourquoi m'as-tu laissé crever sans toi? Caroline recula, les yeux vers ses yeux qui hantaient encore les rêves de Marion emplis de regrets. Parce que j'étais brisée. Ma famille me traquait. Ravière menaçait de tout révéler. Et toi? Ton monde me dévorait. J'étais ta Caroline exotique. Pas une femme entière. La dispute éclata là. Dans le studio désert? Au rythme des échos de leur voix heurtant les murs. Marion hurla sa douleur, les nuits solitaires à Barcelone. Les amants éphémères qu'elle avait pris pour combler le vide. Les affaires qu'elle avait menées d'une main tremblante. Tu m'as trahi avec ton silence. Caroline riposta. Larmes coulant, et toi? Avec ton orgueil. Tu n'as jamais vu mes chaînes? Marion. L'Espagne n'est pas Paris, ici. L'amour comme le nôtre est encore un crime pour certains. Elles se touchèrent. Se repoussèrent. Dansèrent presque un pas de deux furieux. Où les corps se frôlaient sans se fondre. Chargés d'électricité statique. La nuit les trouva sur la terrasse de la Casa Cueva de Caroline. Un thé à la menthe fumant entre elles. La vue sur Grenade illuminée comme un joyau saphir. J'ai changé, avoua Caroline.
sa main effleurant celle de Marion. Ici. J'enseigne. Je vis. Pas de cage. Plus. Marion. Le cœur déchiré. Parla d'Elena la voleuse. La gardienne du bracelet. La confidente inattendue. Caroline sourit. Triste. Ma petite sœur d'âme. Elle t'a sauvée? N'est-ce pas? Le silence s'étira, ponctué par le chant des grillons et le lointain appel à la prière depuis la mosquée voisine. Puis, doucement, leurs lèvres se rencontrèrent un baiser prudent, exploratoire, qui raviva les braises sans les enflammer. Mais le retour à Barcelone fut un ouragan. Elena, apprenant le voyage par un appel impulsif de Marion, sentit la jalousie la ronger comme un acide. Elle avait goûté à l'intimité avec Marion. Ses cafés volés. Ses regards qui promettaient plus. Tu reviens pour elle, demanda-t-elle au téléphone. La voix chevrotante. Marion. Encore imprégnée de l'odeur de jasmin de grenade? Hésita. Je reviens pour nous trois? Peut-être. Pour guérir. Elena raccrocha. Furieuse. Et dans un élan de rage, contacta Ravière, cet ancien amant toxique qu'elle avait croisé lors d'une soirée à Valence. Si Caroline revient, dis-lui la vérité sur Marion, lui envoya-t-elle par message. Elle a couché avec d'autres pour oublier. La trahison d'Elena, née d'un amour naissant et non réciproque, planta la graine du chaos. Le chaos survint un soir d'automne pluvieux, dans la maison gothique de Marion, où les gouttes tambourinaient contre les vitraux comme des regrets insistants. Caroline était arrivée la veille. Un retour prudent, valise légère. Promesse de temps pour reconstruire. Elles avaient passé la journée à marcher dans le parc de Cervantes, main dans la main, évitant les questions pour savourer le silence complice. Raconte-moi Grenade, demanda Marion. Et Caroline parla des couchers de soleil sur l'Alhambra. Des élèves qui dansaient comme des papillons libérés. Pour la première fois depuis 5 ans. Marion rit un rire vrai, perçant la brume de son deuil. Mais Elena surgit à la nuit tombée, trempée jusqu'aux os, les yeux rougis par la colère et la honte. Lisez ça, lança-t-elle, jetant une enveloppe sur la table basse. À l'intérieur, des captures d'écran, des messages de Marion à d'anciennes amantes, des nuits confuses dans des hôtels de Madrid, des aveux d'ivresse où elle maudissait le nom de Caroline. Ravière me les a envoyés. Tu n'as pas changé, Marion. Tu collectionnes les cœurs comme tes tableaux. Caroline, pâle comme un spectre, lut en silence, ses lèvres tremblant. C'est vrai, murmura-t-elle, le regard brisé. Marion nia d'abord, puis s'effondra. C'était la douleur. Mon amour. Des pansements sur une plaie ouverte. Mais toi, tu étais toujours là. Dans chaque battement. Elena, témoin de la scène, sentit son propre cœur se fissurer, sa trahison, motivée par un désir qu'elle n'avait pas osé nommer, avait empoisonné le puits. Je suis désolée, balbutia-t-elle, reculant vers la porte. Je voulais juste être vue. Caroline, dans un geste de grâce inattendue, la retint. Reste. Nous sommes toutes blessées ici. Les 3 femmes s'assirent. Un triangle improbable sous la lumière tamisée d'une lampe moderniste. Et les confessions coulèrent comme le Guadalquivir en crue. Elena avoua son amour pour Marion non charnel, mais profond, né de l'admiration pour cette femme qui avait aimé si fort. Tu m'as donné une place quand j'étais rien. Marion.
Les larmes aux yeux. Prit sa main. Et toi? Tu m'as rendu le bracelet? Le fil qui me reliait à elle. Caroline, au centre, pleura pour elle toute, pour les années perdues. Les familles hostiles. Les sociétés qui encore, en Espagne progressiste, murmuraient contre les amours saphiques. Nous nous sommes trahis. Oui. Mais l'amour vrai pardonne. Il reconstruit. La nuit s'étira en aube, ponctuée de rires étouffés et de silences guérisseurs. Elles burent du chocolat chaud, comme des sœurs autour d'un feu de camp invisible. Et au lever du soleil sur la mer, Caroline glissa le bracelet au poignet de Marion. Garde-le pour nous trois. Maintenant. Helena, touchée par cette inclusion, promit de rester non comme amante, mais comme amie. Peut-être même collaboratrice dans les ateliers de danse que Caroline envisageait d'ouvrir à Barcelone. Les mois suivants furent une renaissance lente, humaniste, imprégnée de la sagesse méditerranéenne. Marion vendit une partie de ses vignobles pour financer un centre LGBTQ+ dans l'Exemple. Un havre où les jeunes comme Helena pourraient danser sans chaîne. Caroline et elle reprirent leur vie. Non comme avant, mais transformées, des escapades à Costa Brava devinrent des retraites à trois. Avec Helena, où elle partageait des histoires autour de feux de camp. Le bracelet passant de poignée en poignée comme un talisman de résilience. L'amour de Marion et Caroline, jadis un feu dévorant, se fit braise constante des caresses paresseuses au réveil, des lettres écrites à la main, des danses lentes dans la cuisine au son d'un gramophone rayé. Un soir d'été, sur la terrasse surplombant la mer, alors que les lucioles dansaient comme des étoiles tombées, Marion leva son verre de cava. À nous, qui avons fouillé les sacs des âmes pour y trouver des trésors. Caroline rit. Ses yeux verts pétillants. Et Helena, à leur côté, sourit une famille choisie, forgée dans la trahison et la tendresse. L'Espagne, avec ses passions volcaniques et ses silences poétiques, les enveloppait comme une couverture usée mais chaude. Et dans ce moment, il n'y avait plus de disparus, plus de voleuses, seulement des femmes aimant. Profondément, humainement, à la française des cœurs andalous.